Jang. Nga gibutang man na mo sa imong liog ang imong gikaon, Jang. Salamat yang liog o burot kayo. Ajang Jang. Di saan pagkabusog nimo? Asa pagkabusog ani akong unggoy nga iya pagkaon gibutang man niya diri sa iyang kanaos yang liog o lang iya mang liog ang niburot dili man yang tiyan. Ajang Jang. Lahi manig unggoy ya. Unsa pagkabusog nimo nga ang imong gikaon gibutang man nimo sa imong liog. Unsa man ni siya? Oy, niburot na imong liog oh. Jang. Agoy, yung mga kauban ditong iro oh, saba kayo sa kalubinan, pangita kanila. Kana oh. Oh, hurot na. Paspasa oy, bantog ra dali ra kay mahurot kay. Be, dul it's liog bitang liog oh, burot kayang liog. Sa liog man din mo nagibutang imong gikaon di ay. Dili man di sa imong tiya, nagburot imong liog oh. Bantog ra sige kag kaon, murag way kabusganan kay sa liog ra man din mo ibutang. Sa uhaw ka inom ka tubig. Bye-bye na. Bye-bye everyone. Bye-bye.